Bravissima! Spazio! Largo! Nesci, va. A scinna sulu? Sì, va, aiutaci, dai, aiutaci, dai. Allora, vediamo di fare una preghiera assieme, perché non rimanga semplicemente nel disturbo. Sì, vero che c'è? Ecco. La grazia ricevuta qual è? Signore Gesù, tu hai sofferto tanto sulla croce e nella sofferenza hai affidato alla tua Madre Maria, che è divenuta nostra madre. Ti preghiamo per l'intercessione della nostra madre di essere liberati oggi da Sì, no. Sì, scusa. Che dici? Che dici? Un momento che ti... A passo pure. Certo. Dai, dai, no. Te paghi sempre per questo. A posto? No. La manteneva io. Piano piano. Allora, scendi che facciamo una preghiera. Adesso vado da... Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ringraziamento per la nascita del bambino. Questo è? Per il bambino e per i precedenti che hanno avuto il viaggio di nozze. Come posso io? Signore Gesù, tu che hai sofferto tanto sulla croce e nella sofferenza ci hai affidato alla tua madre Maria. Oh no, non ci mettete a bucca qualcosa. Grazie. Bello mio che sonno, eh. Da morire. Ma la foto di tua moglie, no? Un po' di acqua, dateci un po' di acqua. Abbiamo dato appena appena. Adesso, adesso. Non è. Non sento. No. Acqua, diamo acqua. Allora, vieni qua, vieni, vieni. Crescere come cresceva questo che ho fatto altro bambino, sì. Tre bambini, tre offerte, quindi offerta alla Madonna dei bambini. e rimanga sempri. Amen. Ciao. In effetti la prumissioni è al femminile, c'è poco da fare. Ma un tempu si faceva, chiddi fimmini lu facevanu cu lu saccu in testa. Terrazza! Che dici tu? Largo! Largo! Vai, tu passa ca si levanu, vai! Si levanu, sbagliamu! Amen. Prima che la benedizione, cercare di non perdere tanto tempo perché tante altre le, come si chiama? Fate sempre che sono trovato, eh. Ma questi sono Vai Giacomino, vai! Vieniti! Fermo, fermo un minuto. No, è sempre là. Cosa? promettiamo di essere sempre riconoscenti della grazia. Grazie, compagno. No, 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 ora ce la mangiamo. No, pi nesciri, ma piano piano, dai. Occhio, occhio. Cristiani, amando Dio e prossimo. Questo te lo chiediamo e promettiamo, avendo come testimoni la madre. ciao. Ehi, sudato sei, eh? Qua, un po' di ritardo. Ah, voi siete, voi siete. Siamo noi dei Luminini, lei c'è qua. Ah, venite qua da questa parte. Allora, certo che la ringrazio, certo. Ora togliamo, togliamo ora che finisce l'edizione. Attenzione particolare perché, sì, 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 bravissimo. Ecco, questa benedizione vuole essere un segno di aiuto e di ringraziamento alla Madonna. Questa è proprio prima. Sì, la porta l'ha chiusa qua dentro, perciò non si... No, no, finire prima.